Tokomaha ngā tāngata e taunaki ana i te whakaaro kia mātua ako ngā tamariki katoa o ngā kura katoa o tēnei whenua i te reo Māori. Heoi, ko te whakahōtaetaitanga ia, ko te tokoiti o ngā kaiako e pūkenga ana ki te whakaako i tō tātou reo. Kia ahatia, kei te whakanui tētahi hōtaka whakangungu kaiako reo Māori i tō rātou huritau 21 i te rā nei, ā, ko tā rātou whāinga matua kia tutuki ngā wawata o ngā tauira ka tae ki a rātou. Nei rā a Hānia Douglas. Kei te take o Maungawhau te huarahi ki te oranga o te reo Māori e pōhiritia ana. E whakanui ana i te kaupapa Te Huarahi Māori, tēnei huarahi e whakapakari ana i ngā kaiako o te apopo. Nō ēnei tau tata nei, puta ai te tohe kia eke te reo Māori ki te rāngai akoranga matua i roto i ngā kura katoa. Kua 21 tau tēnei huarahi whakangungu kaiako Māori e whakapeto ngoi ana kia ea tēnā wawata. Ko te huarahi Māori tētahi huarahi mō ngā kaiako, o ngā kaiako tauira e hiahia ana te whai te mātauranga, anō hoki hei puta hei kaiako i roto i ngā kura auraki, reorua, kura kaupapa, he aha atu. Ko rātou ngā ngā ika āwhiro, āe rātou ka peka atu, ā, kounga rawa i roto i ngā mātau, mahi mātauranga o roto i te marautanga o Aotearoa, ā, tēnā pea ka whai atu i te aro o Te Aho Matua. Engari ko te āwangawanga pea ko te taha ki te tautoko mō te reo Māori i roto i ngā kura auraki. He uaua, kāore e kore, i te mea he torutoru noa iho ngā, ngā kaiako Māori, whakaako i te reo Māori, ā, nō reira ko tāku e āwanga nei, ka ahu mai ngā kaiako Māori, reo Māori, i hea? Hoi na, e whāiti haere, e iti rawa ngā kaiako kua peka atu ki ngā, ki te taha auraki, i te mea ko te, ko te nuinga ka whai i ngā kura kaupapa, ā, i te mea, ā, he, he pai ngā kura kaupapa mō ngā rauemi katoa me te, ā, me ngā āwhina mō, mai i ngā kura kaupapa. Hoi anō, i te wā ka peka atu, ā, ka uru atu ki tātou ki ngā kura auraki, whāiti rawa ngā rauemi, ā, koina te taumahatanga, ngā uauatanga ka hua. Heoi, kua tīmata kē tētahi o ngā ika-ā-whiro o tēnei kaupapa ki te para i tēnei huarahi, engari hei tāna, me tīmata mai i runga. Ki ahau nei, ka taea i te mea kei te whakaako reo Māori ki roto i tō mātou nei kura o Kīngi Kāreti, mehemea ka taea e mātou, ka taea e ngā kura katoa. Kei te te tumuaki o te kura te tino mana. Ki te whakaae mai te tumuaki, ka tīmata tērā huarahi ki te whakatō, ki te whakauru i te reo Māori ki roto i ō rātou nā kura. Tērā te wawata ka ea pea i tēnei kaupapa, engari he puhinga kānara i kore ai. Hānia Douglas, Te Karere.